Республикӑри театрсене аталантарма иртнӗ ҫул 3 ятарлӑ проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсем валли Раҫҫей тата Чӑваш Ен хыснисенчен 45 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Театрсем кӑҫал та нумай ҫӗнӗ ӗҫ-пуҫ палӑртса хунӑ. Вӗсене Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче пурӑнакансем хӑйсене телейлӗ теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул кунти культура ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ, электричество тытӑмне тӗпрен ҫӗнетнӗ. Юнашар вырнаҫнӑ спорт залӗ пирки те манман. Палӑртнине пӗтӗмпех вырӑнти культура ҫурчӗ проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара иртнӗ ҫул республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ 56 культура ҫуртне юсаса ҫӗнетни ҫеҫ мар, кирлӗ техникӑпа оборудовани туянма та майсем туса панӑ. Кӑҫал асӑннӑ проекта малалла тӑснӑ. Ҫапла Чӑваш Енри тепӗр 57 культура ҫуртне хӑтлӑх кӗртсе ҫӗнетме палӑртнӑ. Не двигаться! Руки вверх! Руки вверх! Не двигаться! Иртнӗ ҫул пурнӑҫа кӗртнӗ тепӗр ӑнӑҫлӑ проект 300 пинрен сахалрах ҫын пурӑнакан хуласене пырса тивнӗ. Пирӗн республикӑра пӗчӗк хуласенчи театрсене пулӑшас программӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти Чӑваш патшалӑх эксперименталлӑ театр кӗме пултарнӑ. Федераци тата республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа кунта сасӑ тата ҫутӑ хатӗрсене ҫӗнетнӗ, ҫавӑн пекех тахҫантанпах кӗтнӗ тӑватӑ салтак тӑнӑҫлӑх шыраҫҫӗ мыскарана сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫапла кирлӗ тумсем туянма та, декорацисем ӑсталама та май килнӗ. Паллах, пӗчӗккисем пирки те манман. Театрсем ачасем валли программӑна Чӑваш Енри Пукане театрӗпе Ҫамрӑксен театрӗ хутшӑннӑ. Темиҫе ҫӗнӗ спектакль лартма пултарнипе пӗрлех гастрольсене тухса ҫӳреме те майсем тупнӑ вӗсем. Пирӗн плансем питӗ пысӑк. Вӑл пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл 2018 ҫулта аслӑ пысӑк зала хута ярасси. Февралӗн 15-мӗшӗнче эпир пурне те куракансене хамӑр пата хӑнана чӗнетпӗр. Вара унтан пуҫланаҫҫӗ ӗнтӗ пирӗн репертуарта мӗнле спектакльсем пур, ҫав спектакльсене пысӑк сцена ҫине кӑларасси. Ҫамрӑксен театрӗн репертуарӗ вара чӑннипех те пуян. Ҫӗнӗ спектакльсем те чылай унта. Вӗсене пӗчӗк куракансем кӑмӑлпах йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пурте пӑхса ӗлкӗреймен спектакле артистсем хальхинче нумай ачаллӑ ҫемьесенче ӳсекен ачасем валли тӳлевсӗрех сцена ҫине кӑларчӗҫ. На что вороне большие разговоры? Знай, ворона, свое кра. На что вороне большие хоромы? Знай, ворона, свое гнездо. Во! Ворона, ворона, только бы оскорблять, а? Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.